babandi bakunda kwita ngo ni ba nyamweru. Uwo muntu ufite ubumwe bw'uruhu wa nyamweru, ubumwe bw'uruhu wa nyamweru, uwo nguwo ni we so. Ise wa Gasuku ni nyamweru. Ubu ngubu rero imbuga nkoranyambaga zamaze mbese cyo bise signing bonus. Hanyuma ayo ni amafaranga nyine yo kugira ngo ashyire urupapuro ku mukono. What are you saying? What are you saying? Kugira ngo ashyire urupapuro ku mukono. Hanjye Freddy Musoni naje kuri BK Arena ni izabonye icyumba cya kane, icyumba season 4 cyangwa se icyumba ku nshuro yacyo ya kane. Iki kinyobwa abana bari munsi y'imyaka 18 bemerewe kunywa ku nzoga, abagore batwite kandi nta n'umuntu wemerewe gutwara ibisindisha yanyu. Kuri oji banira sabu na kabanyita oji swaga zanje oji kifungani oji bamoreye kopi nyinshi sigara ndi oji. Aha ni Young Grace bahaye ikaze mu kiganiro iki Start. ni Young Grace bahaye ikiganiro ni Young Grace bahaye ikaze mu kiganiro Ndagira ngo dushimire polisi y'u Rwanda by'umwihariko uyu munsi wa none hari igikorwa kibayeho kitigeze kibaho ubushize. Twari twavuze tuti ni gute umuntu yagonga polisi, umupolisi agapfa hanyuma akaza bihishwa, niba muduhe ngo tumufotore tugaragarize isi yose umupolisi watwaye yanyoye ndetse bivuga ko nta umupolisi watwaye yanyoye ndetse bivuga ko nta ruhushya yari afite, umupolisi watwaye yanyoye ndetse bivuga ko ariko nyuma yaho akaza mu buryo bw'ibanga mu rukiko. Uyu munsi wa none rero twamufotoye, twamubonye, abakameramani, abanyamakuru bafotoye, DJ Toxic yafotowe, ubu muraza kumubona mugiye kubona yuruka imodoka ya Rwanda Investigation Bureau. Shimire cyane mugenzi wacu Manishimwe Pierre wadukoreye inkuru ijyanye n'umutekano. Abaturage bishimira ko umutekano wakajijwe muri kano gace ko mu murenge wa Muhima mu karere ka Nyabugogo. Ozi nyama batakwa misosi nikubwira izabenza nyama zingwe nabwo zakwa makabenza. 5 years of madness. Na mbere yuko njya kuri stage hariya habanje kuba ikintu bita impaka, akanama mu nkoranyambaga impaka n'amazimaka wabitandukanya gute? Mazimaka n'amazina y'abantu. Yes. Baje kwakira prince harimo minister harimo minisitiri ndashaka kukubwira, ndashaka no kongera kugaruka ko mu bandi baje kwakira iki gikoma harimo umunyamabanga